Halo, apa kabar adik-adik semua? Adakah kamu suka melihat gambar ini? Nah, dalam gambar ini kita dapat melihat matahari bersinar dengan terang sekali. Biasanya kita suka melihat cahaya matahari dan merasakan kehangatannya. Oke, adik-adik, tengok nih. Dalam gambar ini, apalagi yang suka akan matahari? Ya, rama-rama, bunga-bunga, dan pokok-pokok. Kita bergembira bila matahari bersinar, tetapi kadang-kadang kita juga merungut karena terlalu panas, terutama pada waktu panas, musim panas. Jika terlalu lama tidak ada hujan, tanah akan menjadi kering dan merekah. Semuanya menjadi berdebu. Kita menjadi haus dengan cepat. Bunga akan layu dan binatang mencari air karena kehausan. Semua mengharapkan hujan akan turun. Nah, dalam cerita Alkitab hari ini, kita akan mendengar tentang suatu peristiwa di mana hujan tidak turun dalam satu jangka yang sangat panjang. Raja Ahab merupakan seorang raja yang kuat yang memerintah orang Israel. Dia mengawini istrinya daripada suatu bangsa asing yang tidak percaya kepada Allah yang hidup. Bersama-sama dengan istrinya, Raja Ahab ini menyembah berhala yang bernama Baal, yang bukan Tuhan yang sebenar. Tidak lama kemudian, umat Israel pun melakukan hal yang sama seperti raja dan menyembah kepada Baal. Mereka meminta Baal untuk memberkati mereka dan mereka mengucap syukur kepada Baal untuk cahaya matahari dan hujan. Allah yang Maha Kasih menjadi sangat marah kepada Raja Ahab dan umat Israel. Dia tidak membenarkan kita menyembah Tuhan-Tuhan yang lain atau berdoa kepada berhala. Dia mengutus Nabi Elia kepada Raja Ahab untuk memberitahunya, Tuhan Allah tidak akan menurunkan hujan atau embun ke atas tanah Israel untuk satu jangka masa yang panjang. Maka seperti yang dikatakan oleh Allah, hal itu pun terjadi. Tiada embun di waktu pagi, hujan juga tidak turun. Ladang dan tanah menjadi kering kontang. Tumbuh-tumbuhan menjadi layu, kemudian mati. Lama-kelamaan tidak ada beras lagi untuk dimasak di rumah. Tidak ada tepung untuk membuat roti. Tiada rumput hijau untuk kuda, untuk lembu, dan untuk domba. Nah, banyak binatang terpaksa disembelih dan dijadikan makanan karena tiada apa-apa lagi untuk dimakan. Malah, kuda-kuda raja juga kelaparan dan kehausan. Sungai-sungai besar dan kecil semuanya menjadi kering. Tiada air di seluruh tanah Israel. Nah, bilakah musim panas yang panjang ini akan berlalu? Mereka berkata dengan penuh kebimbangan. Semua orang memandang ke langit, ibu bapa dan anak-anak. Mereka mencari-cari awan yang membawakan hujan. Kemudian mereka memohon kepada Baal untuk menghantar hujan, tetapi Baal bukanlah Tuhan yang benar, jadi ia tidak boleh menghantar hujan. Hanya Allah yang dapat melakukannya. Akhirnya Allah berbelas kasihan kepada umat Israel. Dia menghukum mereka, tetapi Dia tidak mau memusnahkan mereka. Allah memberitahu Elia, pergi kepada Raja Ahab dan beritahu dia bahwa aku akan menurunkan hujan lagi untuk mereka. Lalu Elia pun pergi kepada Raja Ahab dan berkata, Tuhan telah menahan hujan untuk membuktikan
kepada kamu bahwa Dialah Allah yang Maha Kuasa, yang menurunkan hujan dan yang menahan hujan. Sekarang tidak lama lagi Allah akan menurunkan hujan. Suruhlah semua orang Israel berjumpa aku di gunung Karmel, kata Elia. Jadi Raja Ahab pun memerintahkan semua rakyat untuk datang ke gunung Karmel. Di sana Elia berkata kepada mereka, "Kamu tidak boleh menyembah Allah dan berhala. Pilihlah, sama ada kamu mau menyembah berhala ataupun Allah." Kemudian Elia memperbaiki mezbah yang sudah rosak itu. Dia meletakkan korban di atas mezbah, tetapi dia tidak menyalakan api. Dia memohon Allah untuk menghantarkan api dari sorga, supaya mereka tahu bahwa Tuhan itu adalah Allah yang hidup. Nah, mereka semua menunggu. Adakah Allah Elia akan menjawab doanya? Mereka memandang ke langit. Adakah Allah akan menghantar api dari surga? Kemudian mereka nampak api turun. Api Tuhan melahap korban bakaran dan membakar semuanya. Bila semua orang melihat hal ini, mereka jatuh tersungkur dan berkata, "Tuhan, Dialah Allah. Tuhan, Dialah Allah." Kemudian Elia dan pelayannya naik ke puncak gunung Karmel. Elia sujud dan berdoa kepada Allah. Elia berkata kepada pelayannya, "Naiklah ke atas, pandang ke arah laut." Pelayan itu pun pergi dan melihat. Sementara Elia terus berdoa. Pelayan itu pergi sebanyak 7 kali. Dan pada kali ke-7 dia kembali dan berkata, "Aku nampak awan kecil sebesar tapak tangan muncul dari laut." Elia berkata, "Pergilah, katakan kepada Raja Ahab, pasanglah kereta kudamu dan turunlah supaya engkau tidak tertahan oleh hujan." Nah, betul sekali. Seketika sahaja langit menjadi sangat gelap oleh awan dan angin. Lalu turunlah hujan yang lebat, semakin lebat dan semakin deras. Hujan lebat sudah pun turun. Allah telah menjawab doa Elia. Nah, Raja Ahab menaiki kereta kudanya, lalu dia pun pergi. Umat Israel juga berlari pulang memuji Tuhan. Mereka tidak kisah langsung dibasahi hujan. Mereka berteriak, "Allah telah memberikan kita hujan. Kami akan menyembah Tuhan Allah sahaja." Selepas hujan lebat ini, umat Israel mula menanam lagi. Sekarang mereka tidak perlu takut untuk kebuluran lagi.